Terima kasih. Perkenalkan sebelumnya nama saya Andreas Samosir dari Prodi S1B Teknik Mesin. Sebelumnya saya akan menjelaskan tentang perancangan elemen mesin pada kopling. Dalam PPT ini saya menjelaskan membagi dalam 5 bagian. Yang pertama, fungsi elemen mesin pada kopling. Yang kedua, prinsip kerja. Yang ketiga, komponen dari kopling. Yang keempat, perancangan. Yang kelima, kerusakan yang terjadi. Kopling. Kopling adalah suatu alat yang berfungsi menghubungkan dua shaft guna menyalurkan suatu gerak secara sederhana. Kopling berfungsi sebagai power transmission. Letak kopling di antara mesin dan transmisi, di mana kopling berfungsi untuk memutuskan dan menghubungkan putaran mesin ke transmisi. Ada beberapa syarat yang harus dipenuhi. Yang pertama, dapat menghubungkan putaran mesin ke transmisi dengan lembut. Yang kedua, dapat memindahkan tenaga mesin ke transisi tanpa slip. Dan yang terakhir, dapat memutuskan hubungan dengan cepat dan sempurna. Kopling dibagi menjadi dua macam, yaitu kopling tetap dan kopling tidak tetap. Kopling tetap. Kopling ini yang berfungsi sebagai penerus putaran dan daya dari poros penggerak ke poros yang digerakkan tanpa terjadi slip, di mana sumbu kedua poros terletak pada satu garis lurus. Kopling tetap selalu dalam keadaan terpasang. Untuk memisahkannya, harus dilakukan pembongkaran. Kopling tetap juga dibagi menjadi empat bagian. Yang pertama, kopling kaku. Yang kedua, kopling fleksibel. Yang ketiga, kopling universal. Yang kelima, kopling fluida. Kopling kaku. Kopling kaku adalah kopling yang biasa digunakan pada mesin transisi di pabrik-pabrik, seperti kopling bus sama kopling flange. Kopling fleksibel, contohnya seperti kopling gigi dan kopling rantai. Kopling universal, digunakan untuk membentuk sudut yang besar. Dan yang terakhir, kopling fluida. Kopling fluida ini sangat cocok digunakan untuk mentransmisikan putaran tinggi dan daya yang besar. Yang kedua itu kopling tidak tetap. Kopling tidak tetap. Kopling tidak tetap adalah kopling yang menghubungkan poros penggerak dan poros yang digerakkan dengan putaran yang sama untuk meneruskan daya. Kopling ini juga dapat melepaskan hubungan kedua poros dalam keadaan diam maupun berputar tanpa harus menghentikan putaran dari poros penggerak. Kopling tidak tetap dibagi menjadi 4. Kopling cakar, kopling plat, kopling kerucut, dan kopling freewheel. Prinsip kerja. Cara kerja kopling ialah sangat sederhana. Ujung kedua shaft disambungkan pada kopling. Saat shaft penggerak mulai bekerja atau berputar, terjadi hentakan di kopling. Untuk meredam hentakan ini, maka digunakanlah komponen peredam pada kopling yang terbuat dari karet dan plastik. Pada kendaraan seperti mobil, timbul pertanyaan, apa yang terjadi saat Anda menekan kopling, atau mengapa kita perlu menekan kopling sebelum menggeserkan gigi mobil ke transmisi manual? Untuk lebih memahami, yang pertama, kita harus paham anatomi mesin pembakaran dalam. Mesin pembakaran dalam memiliki beban torsi yang sangat besar. Untuk alasan itu, agar dapat memvariasikan kecepatan roda penggerak, maka mesin pembakaran dalam memerlukan sistem transmisi yang mana akan memastikan bahwa mesin bekerja dalam jangkauan RPM yang optimal. Bagian utama kopling terbuat dari piringan yang dilapisi bahan gesekan yang tahan tinggi di kedua sisi. Piringan ini terletak di roda gila. Jika tekanan eksternal menekan piringan kopling akan berputar bersama dengan roda gigi. Ini disebabkan oleh gaya gesek. Dengan poros input yang terhubung
akan mentransmisikan ke sistem transmisi. Tetapi, jika saat berkendara secara normal, lantas bagaimana pelepasan dilakukan pada kopling? Sebelum pegas jenis khusus dipasang dalam rakitan untuk tujuan pelepasan. Saat kita menekan kopling, sistem hidrolik memisahkan gerakan kopling ke bagian tengah pegas. Saat pegas ditekan, aliran tenaga dihentikan. Selama dalam proses ini, dapat melakukan perubahan gigi pedal. Kopling dilepaskan saat pergantian gigi, dan aliran tenaga berlanjut lagi. Begitulah cara kopling bekerja. Komponennya, yang pertama kabel hubungan atau hidrolik yang memungkinkan pengendara mengkopling dengan pedal kaki. Yang ketiga, tuas garpu kopling adalah tuas yang memberikan gaya bearing pembumanan melawan plat penekan. Yang ketiga, plat penekan, plat yang ditekan dengan spring, memberi gaya plat kopling melawan roda gila. Yang selanjutnya, plat kopling, piringan gesek yang dipasang ke poros input transmisi, memuat permukaan geser atau kasar antara roda gila dan plat penekan. Roda gila memberikan suatu permukaan gesek atau kasar pada plat kopling. Dan yang terakhir, bearing. Bearing mendukung atau menyanggah bagian ujung depan dari poros input transmisi. Di sini ada komponen penutup kopling tipe coil spring. Keuntungannya menekan terhadap plat kopling kuat. Kerugiannya tenaga untuk menekan plat kopling berat. Konstruksinya rumit sehingga harganya mahal. Yang ketiga, penutup kopling model diagram. Keuntungannya tenaga penekannya ringan, penekanan plat kopling lebih merata, tenaga pegas tidak berkurang oleh adanya gaya sentrifugal. Kerugiannya, penekanan terhadap plat kopling lebih kecil. Yang ketiga ada plat kopling. Fungsinya meneruskan tenaga putar dari mesin, memperlembut saat kopling berhubungan. Dan yang terakhir, untuk meredam kejutan saat kopling berhubungan. Perencanaan kopling. Dalam mendesain sebelumnya kita harus memahami beberapa aspek untuk menghitung perencanaan kopling. Yang pertama ada daya, ada faktor koreksi, ada daya rencana, ada momen rencana, ada bahan poros, tegangan geser yang diizinkan, faktor koreksi untuk puntiran. Di sini juga dijabarkan ada tabel faktor pembenangannya, ada diameter poros, gaya tangensial, tegangan geser, dan juga ada tabel ukuran kopling flange. Di perhitungan ini saya mengambil contoh perhitungan pada kopling flange. Yang ke-11 ada nilai aktif baut, tegangan geser, bahan baut, tegangan geser baut, ada tegangan geser yang diizinkan dan tegangan geser yang tidak diinginkan. Di sini juga dijabarkan ada tabel jenis bahan. Kerusakan dan maintenance, gangguan yang terjadi pada kopling. Masalahnya, yang pertama kopling slip, disebabkan oleh gerak bebas pedal kopling kurang, permukaan plat koplingnya aus, pedal pegas diagram penekan rusak. Cara mengatasinya, setel gerak bebas pedal, dibersihkan atau diganti kopling, ganti tutup kopling. Masalah kedua mungkin ada kopling berisik. Itu disebabkan oleh bantalan pilot kopling aus, bantalan pembebas aus atau rusak, garpu pembebas kopling macet. Cara mengatasinya ganti bantalan pilot, ganti bantalan pembebas, perbaiki seperlunya. Dan yang ketiga, kalau koplingnya bergetar, biasanya disebabkan oleh kopling aus, penekan rusak, dan pegas diafragma bengkok. Cara menggantinya ya, mengatasinya ganti plat kopling, ganti tutup kopling. Sebelumnya, terima kasih dan saya mohon maaf, mungkin penjelasan saya banyak yang kurang. Terima kasih.